Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni illoqarfinni pingasuni, tassa Nuummi, Ilulissani Aasiannilu, coronavirusip tuniluunnera annikilliartorpoq. Illoqarfinnili allani corona suli tuniluukkaluartoq, nunarput tamakkerlugu killilersuutit sisamanngornermi atorunnaarsinneqarnissaat Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinermi pingasunngormat avammut nalunaarutigaat. Qanermut assiaqut pisiniarfimmut isinnginninni aqagumiit atisariaarutissavat. Nuna tamakkerlugumi coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu oqartussanit killilersuutit sisamanngorpat atorunnaarsinneqassapput. Ullumikkut killiffigivarput pisortat tusagassiortunut ullumikkut katersortitsinerput iluatsillugu oqariartuutigissallugu sukaterinerit aammalu killilersuutit assigiinngitsut pisortaninngaanniit eqqunneqarsimasut unnuaqeqqaniit unnuaru atorunnaarsinneqassammata. Peqqinnissaqarfimmili soorlu peqqissaavinni napparsimavinnilu qanermut assiaquteqarnissaq suli piumasaqaataassaaq. Sumiiffinnili allani soorlu bussini, pisiniarfinni, neriniartarfinni, timersortarfinni, sumiiffinnilu allani tamanit iserfigineqarsinnaasuni qanermut assiaquteqarnissaq oqartussanit unnuaqeqqaniit piumasaqaataajunnaassaaq. Suliffeqarfiilli qanermut assiaquteqarnissamut suli piumasaqarsinnaatitaapput. Taamaammat aamma malugissavarsi suliffeqarfiit ataasiakkuutaat suli piumasaqarsinnaasut assiaquteqarnissamik, qanermut assiaquteqarnissamik, suli innersuussisut. Imigassamik 2,25 procentimik kimitunerusumilluunniit aalakoornartortalimmik kommunini pingasuni tuniniaasinnaanermut inerteqquteqarneq aqagu atorunnaassaaq. Tassa Kommune Kujallermi, Kommune Qeqertalimmi, Kommuneqarfik Sermersuumilu innuttaasut aqagu sisamanngornermi imigassarsiniarsinnaaleqqissapput. Ilisimaneqartutut unnuaqeqqaniit imigassaarniarnermut killilersuisimaneq kommunini sinneruttuni massakkut atorunnaartussaanera ilutigalugu aamma nalilersuinitta ullormiit ullormut pisarnera malillugu piffissanngorsorigatsigu maannakkut sivitsorsaqqinnagu killilersuutissat nunatsinniittut peernissaannut. Neriniartarfinnut imerniartarfinnullu corona pissutigalugu killilersuutit allat aqagu aamma atorunnaarsinneqassapput. Soorlu ininut tamanit iserfigineqarsinnaasuni inuit isersimasinnaasut qatserisartut akuerisaasa affaannaaqqusaanerat atorunnaarsinneqassaaq. Tassa killilersuutaasimasut nalunngisagut assiaquteqarneq taavalu inuit akuerisaasut affaannaat issiasinnaaneri maanna peertussanngorpagut. Timmisartoqarfinni timmisartunilu qanermut assiaquteqarnissaq oqartussanit piumasaqaataajunnaarpoq innersuussutaalerlunili. Nunatsinnilu najugaqartuunngitsut Kalaallit Nunaannut angalaniarunik tamakkiisumik akiuusserneqarsimanissaat marsip aallaqqaataata tungaanut suli aamma piumasaqaataalluni. Corona sioravatsaaliorniarlugu killilersuutit atorunnaarsinneqarmata qanermut assiaquteqarnissaq soorlu pisiniarfinni taamaalilluni piumasaqaataajunnaarpoq. Innuttaasut ilaanni piarpallaarsorineqarpoq, allalli qujamasupput. Nuuk Centerimut isinnginnermi qanermut assiaqutip atereerneqarnissaa piumasaqaataasimagaluarpoq. Ullumimiilli piumasaqaataajunnaarnera assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Kisianni maani peerallartussanngorlugu nuannaagallattorujuuvunga. Sallunanga oqaatigissavara nuannaarutigilluinnarpara tusagara. Qujamasussuarpunga peermassuk. Eqqarsarpunga. Yay! Uanga isumaqarpunga piarpallaartoq. Pisiniartitsisut aamma qanermut assiaquteqarnissaat oqartussanit piumasaqaataajunnaarmat iluarineqarpoq. Ulluinnarni atuisuulluni arlalippassuariarlugu taarsigassaasaramik qanermut assiaqutit Uagut iluariinnarparput aappaatigut atorunnaarnera. Oqiliallannaasarpoq, aalisami. Ipianngunarnermut atuinnaavittarlugu aalisami 8 tiimit sulilluni. Ipianngunarnikuunermut. Taava iserluni mundbindeqanngitsoq iseqqaarluni allaanngilasoq ittoornartoq. Qanermut assiaquteqarnissaq Nuummi novembarip 13-ianili piumasaqaataalerpoq. Nunalu tamakkerlugu soorlu pisiniarfinni qanermut assiaquteqarnissamut piumasaqaat januaarip 26-ani atuutilerluni. Oqartussallu qanermut assiaquteqarnissamik piumasaqaataat ilaasa ataqqisimavaat. Tassa naalagaasut, altså, oqarunik iluarnerussasoq assiaquteqarutta qanimut, taava soorunalimi atussavakka, taava oqarpat peersinnaasut pisariaqanngitsut, taava aamma tassa ajorinavianngilara peersinnaavakka. Qanermut assiaquteqarnissaq oqartussanit piumasaqaataajunnaaraluartoq suli corona tuniluummat ilaatigut assiaquteqarnissaq mattunneqanngilaq. Ila tuniluunnera ila eqqartorneqartorujussuuvoq aatiukkut. TV-kkullu. Taanna pillugu. Allaat massakkut dronningikkut allaat coronalerput ila. Ilaquttamma arlaat oqarfigissagaluaruninga qanimut assiaquteqassasunga taakkua nammineq napparsimalerusunnginnamik. Taava tassa soorunalimi atussavara. Suli aamma ima angalaaruteqartarpunga kaasarfinni. Allalli qanermut assiaquteqaqqilernissaq ornigivinngilaa. Iluaraara peermat. Ammaassineq sammiinnassavarput. Imigassammi aalakoornartortallit Kommune Qeqertalimmi, Kommuneqarfik Sermersuumi, Kommune Kujallermilu ulluni 14-ini matoqqareerlutik sisamanngormat aamma tuniniarneqarsinnaaleqqipput. Qaqortumilu inuit naapitatta imigassap ammaqqinnera assigiinngitsunik isummersorfigaat. Ole Gregersenip innarluutilinnut tapersersortaasup aqagu sulisussaannginnini atorluarusukkamiuk pisiniarfimmut paajasiniareerluni anivoq. Massakkut tassa ataatseriartilerpunga. Ja. Ammartarinnguatsiarmat. Ja, ilumut. Imigassammi aalakoornartup matoqqallatsiarnera aqqusinermi naapitatta malugilluarnerarpaat. Assut malugikkulooqaara. Eqqissisimanakkulooqaara. Assut nipaatilluni. Imigassap matoqqanerani suna tamarmi nipaalligu, soorlulu sooq illoqatigiilluta kisimiilluta. Aappaatigut pitsagivara, aappaatigut kisianni qanoq oqassagunga. Nersunarput. Imigassaq ammarmat. Inuimmi ilaasa aalakoornartulimmik imileraangamik eqqissisimanngittarnerat aqqusinermi naapitatta aamma ilisimaarilluarnerarpaat. Tassa ilaannikkut eqqissisimanngippallaartarpoq. Aamma malunnarpoq silami sinitsi, tamakkua aamma tusarsaalissapput aasiit. Qanormi missinarpa aqagukkut? Qanormi issagatippigit? Neriuppunga eqqissisimassasut. Taamatut. Aamma tassanngaannarsuaq ataatsimoortaasut ajugissagami. Neriuinnarniartut ajugissanngikkutta tamatta. Taamaammat ulluni tulliuttuni inuit eqqissisimassasut aqqusinermi naapitatta neriuutigineqarpaat. Tassa neriuppunga inuit eqqissisimasumik atissagaa imatut nungunnavianngillat, qaqugumulluunniit nungunnavianngillat, eqqissillutik atortuugunikkit siumut kalaallit aallassagaluarput. Ulapinnalaasarput immaqa. Taamatut ammaqqaarnerani. Kisianni ajornavianngilaq immaqa. Taama eqqarsaat. Ajunngikkuni ajornavianngillat. Uanga nammineq atuisuunikuuvunga imigassamik kisianni matoqqatillugu malugineqanngilara. Iminngusimaarluni ammaqqikkaangat soorlulu qaartoq. Taava neriuutigivara eqqissisimasumik inuit atissagaa. Imigassat aalakoornartortallit Qeqqata Kommuniani ulluni 14-ini matoqqatinneqareerlutik februaarip aappaani aamma ammarneqarput. kommuninilu kisiartaalluni Avannaata Kommuniani coronavirusip tunillutsingaatsiarnerata nalaani ukiup aallartinnerani imigassat aalakoornartortallit ammatiinnarneqarnikuullutik. KNI-mi pisortaasimasup Peter Grønvold Samuelsenip eqqartuussaanermini suliffeqarfimmi atoqatigiinneq oqaluuserissallugu nalinginnaasuunerarnera sulisut sulisuusimasullu 49 akerlilerpaat. Peter Grønvold Samuelsen arnanut sulisunut tallimanut kanngutsaatsuliorsimasutut unnerluutigineqarpoq suliarlu ammasumik Qeqqani Eqqartuussisoqarfimmi sapaatip akunnera kingulleq suliarineqarluni. Tassanili nassuiaalluni oqaaseqaatai sulisuusimasut aamma ullumikkut suli sulisuusut illuatungilerpaat. Peter Grønvold Samuelsenimut eqqartuussineq sapaatip akunnera kingulleq suliarineqarmat KNI-mi sulisuugaanni persuarsiortuunngitsumik pissuseqartumik suliffiusoq aamma atoqatigiinnerup tungaatigut qujasaarinertalimmik oqaloqataasarsimalluni Peter Grønvold Samuelsenip nassuiaanermini oqaatigai. Ullumikkullu sulisuusunut sulisuusimasunullu tamanna aalassatsitsivoq. Taamaalilluni sulisuusimasut 21 KNR-imut allagaqarnermikkut sakkortuumik illuatungiliipput. Tamanna ilumuunngilluinnarpoq. Moses Willumsen sulisuusimasut 20 allat sinnerlugit sassarpoq. KNI-mi Pilersuisumilu ukiuni 36-ni sulisimavoq. Qullersaqarfimmi nakkutilliisutut ukiorpassuit sulisimalluni 2018-imi soraarninngornissani tikillugu. Siorapalummiit Ittoqqortoormiinut pilersuisoqarfiit tamaasa taakkunani tikittarsimavai. Pisortaasimasullu oqaatigisai sulisuusimasup ilisarisinnaanngilai. Maani Sisimiuni kiffartuussivimmi ukiorpaalussuarni sulininni suleqatima iluani ataatsimilluunniit taava politikkilimmik takunangalu tusarnikuunngilanga. Sulisuusimasut illuatungiliineranut Qullersaqarfimmi ullumikkut sulisuusut 28 atsiorlutik assingusumik illuatungiliipput sulisuusimasullu saqqummiussaannut tapersiillutik. Peter Grønvold Samuelsenillu atoqatigiinneq KNI-mi nalinginnaasumik oqaluuserineqartartoq pillugu oqarnera sulisuusimasunut tujorminartuuvoq, sakkortuumillu tatineqarnertut taavaat illuatungilerlugulu. Imaassinnaavoq inuk taanna nammineq taama kultureqarami kammalaatinik qaninnerpaat ilagalugit taanna kultureralugu eqqartuisarsimasoq. Tamannalu sulisorpassuarnut tutsinneqassanngorluinnaqqissaarpoq. Atorfillit Kattuffianni ilaasortaasut KNI-mi Peter Grønvold Samuelsenip nalaani maanna sulisuusut sulisuusimasullu kattuffimmut ilaasortaaffigisaminut oqariartuutiminnik anngussisimapput. Tassa oqaatigineqartoq ima ilisarisinnaanagu oqariartuuteqarput. Taamatut suliartorneq ajorput, atoqatigiinnimmut tunngasunik eqqartuissallutik imaluunniit eqqarsaateqarlutik. KNR Peter Grønvold Samuelsen oqaaseqartinniaraluarpaa taassumali illersuisuataluunniit Finn Meilenip apersorneqarnissamut neqqoorfigineqarnertik akinngilaat. Suliaq taanna sapaatit akunnerata tulliani, siuliani naammassineqartussaagaluarpoq. Ilisimannittulli allat coronalermat suliami aalajangiinissaq kinguartinneqarpoq februaarip naanerani eqqartuisoqarnissaa naatsorsuutigineqalerluni. Unnerluussisussaatitaasut pineqaatissinneqarsimasunut qaammatini pingasuni inissiisoqassasoq piumasaraat. Peter Grønvold Samuelsenilu nammineq pinngitsuunerarpoq pinngitsuutinneqarnissanilu piumasaralugu. Meeqqanik inuusuttunillu kinguaassiuutitigut innarliineq sakkortunerusumik pineqaatissiissutigineqartalissaaq. Eqqugaasorlu annertunerusumik ikiorneqartalissalluni. Inatsisissanut ataatsimoortunut ilaatillugu Folketingimi tamanna ilaatigut suliarineqartussanngorpoq. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisartut sivisunerusumik pineqaatissinneqarsinnaanngornissaat meeraalluni atornerlugaasimasut nuannaarutigigaluarlugu suli sivisunerusinnaanerarpaa. Cornelia Benjaminsen meeraalluni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut nunatsinniittut ilagaat. Kinguaassiuutitigullu meeraanermi innarlerneqaraanni inuunerup sinnera tarnikkut qileroqartitsilersartoq nammineerluni misigivaa. Inuuninni tamanna tassa ajornerpaajuaannassaaq misigissuseq taakkua imaluunniit, qanoq. Timinniit peersinnaanngitsut, eqqarsaatinniit peersinnaannginnerat. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisimasut ullumernik sivisunerusumik pineqaatissinneqartalernissaat anguniarlugu inatsisissanut ataatsimoortunut ilaatillugu Folketingimi suliarineqalerpoq. Meeqqanillu aamma inuusuttunik 18-it inorlugit ukiulinnik pinngitsaaliilluni atoqateqarsimanermi pineqaatissiissut 50 procentimik qaffanneqassasoq tassani ilaatigut ilaavoq. Tamannalu meeraanermi kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasup nuannaarutigigaluarlugu ukiut qaffaassutaasut sivikigai. Sivisussusaa eqqarsaatillugu kisianni suli sivikippoq ukiut taakkua. Tassami qaffanneqartaqattaarsinnaavoq taanna nuannaarutigivara aamma sivitsorneqartoq ilaasa ullut 60-iinnaat isertitsivimmiittarput taava periarfissaq qarlut annertunerusumik amerlanerusunik, qanoq, atornerluisinnaanissaq. Meeqqanik 18-it inorlugit ukiulinnik kinguaassiuutitigut atornerluisimasoq ullumikkut ukiut marluk affarlu aamma ukiut pingasut affarlu pineqaatissinneqartarpoq. Inatsisilli allanngortinnerisa kingornatigut ukiut pingasut affarlu aamma ukiut tallimat akornanni pineqaatissinneqartalissalluni. Neriuutigaara inatsisissatut siunnersuutip kingunerissagaa siunissami kinguaassiuutitigut innarliisarnerit ikilisissagai taamalu Kalaallit Nunaanni meeqqanut inuusuttunullu allannguilluni. Inatsisit ataatsimoortut akuerineqassappata Kalaallit Nunaanni kinguaassiuutitigut innarlerneqartut annertunerusumik ikiorneqartalernissaannik aamma kinguneqassaaq. Assersuutigalugu eqqugaasoq siunissami politiinit apersorneqartilluni. Aamma eqqartuussivimmi suliaqarnermi illersuisoqartalissaaq illersuisorlu oqartussanit akilerneqartassalluni. Aamma siunissami pinerluttup iperagaaneranik politiit eqqugaasoq nalunaarfigisassavaat imaluunniit taanna TV-kkut raatiukkulluunniit peqataassappat. Inatsisissat ataatsimoortut ukiuni arlalinni piareersarneqarsimapput suliarineqarlutillu. Suleqatigiit eqimattat kalaallit danskillu innersuussuteqarnerat tunngavigalugu aamma Naalakkersuisut Kalaallit Nunaannilu eqqartuussiveqarneq pillugu siunnersuisoqatigiit oqaloqatiginerisigut. Sammisat taakku tamarmik Kalaallit Nunaanni politikkikkut pingaartinneqaqaat. Ataatsimoorlutik innuttaasunut inatsisitigut isumannaatsuunermik aamma eqqortuuneranik misigissutsimik qaffaaqataassapput. Inatsisissatut siunnersuutit ataatsimoortut Folketingimut pingasunngormat saqqummiunneqarput. Ikiaroornartumik ioraallutik nunatsinnut anngiortumik eqqusseriaraluartut ilaat inuunerminnik navianartorsiortartut politiit qaammatini kingullerni naammattoortarpaat. Naak aanngajaarniutinik anngiortumik eqqussineq inerteqqutaagaluartoq ioraalluni eqqussuinissamik eqqarsaateqartut politiit sakkortuumik mianersoqquvaat. Ikiaroornartunik imaattunik ioraallutik nunatsinnut eqqusseriaraluartut politiit piffissami kingullermi naammattuukkulavaat. At vi har haft her på det seneste flere tilfælde, hvor Piffissami kingullermi ikiaroornartumik ioraallutik nunatsinnut eqqusseriaraluartut ioraasimanertik pissutigalugu peqqissutsimikkut annertuumik ajornartorsiuteqartut arlariit naammattoorpagut. Annertuumik ajutoortut tassaanerarpai ikiaroornartup iorakkap puuata putusoorneranik ajoqusertut. Ja, i værste tilfælde, så er det livstruende. Ajornerpaamik pisoqartillugu inuunermik navianartorsiortitsisinnaavoq, aammali inalukkami allanilu ajoqusertoqarsinnaavoq, naakkullu anartarfiliisoqartariaqalersinnaalluni. Ikiaroornartumik ioraallutik nunatsinnut eqqusseriartut taama ajoqusertut politiinit kisitsisaatigineqanngikkaluartoq akulikitsumik taama pisoqartartoq misissueqqissaartartuni pisortap nassuiaatigaa. Siden december, der har vi haft flere, der har haft akut brug for lægehjælp. Itinerusumik nassuiarsinnaanngikkaluarlugu decembarimili nakorsamit ikiorneqartariaqartut amerliartorput ilaallu sakkortullutik. Tigusarisagut eqqarsaatigalugit amerlapput imaanngilarli sapaatip akunneranut ikiaroornartumik ioraasimasumik, tassa bodybaggerinik tallimanik tigusaqartartugut. Peqqissutiminnilli ajornartorsiulersut procentinngortissagutsigit kisitsit qaffasippoq. Taakkulu nakorsamit ikiorneqaqqaartariaqalersartut Jan Lambertsen nassuiaavoq. Det er jo meget afhængigt af, hvad det er for en form for narko. Men Ikiaroornartoq sorleq pineqarnersoq apeqqutaasorujussuuvoq. Suugaluarpalluunniilli. Timimiittussaanngilaq. Ikiaroornartoq suugaluarnersumit poortorneqarsimasoq ingammik inaluarsuarni innarliisinnaavoq. Ajornerusumilli pisoqartillugu soorlu putusoornermi toqunartoq timimut pisarpoq. Taamaammallu ikiaroornartumik iioraallutik nunatsinnut eqqussinissamik pilersaartut eqqarsarluaqqaarnissaat politiit kaammattuutigaat. Hvis det er nærmeste pårørende, så tal dem fra det. Qanigisaaguit inerterigit. Ikiaroornartumik eqqussineq unioqqutitsineruvoq, kisianni iioraanikkut eqqusseriarneq inuunermik navianartorsiortitsinerummat sianiilliorneruvoq. Taamaammat eqqarsaqqaarnissaq pingaaruteqarpoq, nuanninngilaq aammali akilersinnaanngilaq. Ikiaroornartumik nunatsinnut eqqussinissamik pilersaartumik nalunngisaqaruit politiinut oqarasuaammut 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianerlutit kalerriisinnaavutit. Ooqattaasarnermi imaluunniit imaassagunarpoq nakerneqisaannermi 20-eriarluni seqqorami uniunngilaq. Tassa Ukaleq Slettemark OL-imi sisoraaserluni ooqattaasarnermi imaluunniit nakernequsaannermi peqataangaarnermini 15 kilometerisut isorartutigisumik ataasinngormat unammeqataangaarpoq. Taamaalilluni Ukaleq Slettemark nummer 53-itut inissippoq. Kinami illoqarfissuit ilaanni Zhangjiakoumi OL-imi nunarput Danmarkilu sinnerlugit peqataasoq ataasinngormat unammereersoq oqaloqatigaarput. Og nu kan vi faktisk se også Ukaleq, der er vores egen fotograf, der har billeder af Ukaleq Slettemark, der starter. Aana Ukaleq Slettemark aallaqaaq. Kalaallit Nalunaaqutaammi malillugu ullaaralaaq KNR TV-kkut toqqaannartumik OL-imi ooqattaasarluni 15 kilometerisut isorartutigisumik Ukaleq Slettemarkip unammeqqaarnera isiginnaarneqarsinnaavoq. Naak nuerpianngikkaluartoq TV-kkut oqaluttuusut malinnaatippaatigut. Unammisullu 87-it akornanni nummer 53-itut inissippoq. Det var fedt. Det var fedt at gå. Det er dejligt at være, få det overstået. Og Pikkunaqaaq, naammassillugu pitsaaqaaq, aap tassa peqataalluni pikkunaqaaq. Vildt at være med. Skal Østrig have deres første OL? Arnat 87-it ukiuunerani OL-ertoqarnerani sisoraaserluni ooqattaasarnermi 15 kilometerisut isorartutigisumut peqataasut marluinnaat ooqattaasarnermi uniunngillat. Aappaalu tassaavoq Ukaleq Slettemark. Unammisartunngoramilu aatsaat aappassaa tamanna misigaa. Altså, det er Takutitsilluarnerujussuuvoq naluaraluunniit qanoq iluatsinnerlugu. Eqqarsarluarama seqqorluaqaanga. Nalinginnaasumik ersisarpunga qunullertarlungalu ullumilu tamanna atunngilara. Iluatsippara 20-llu eqqorlugit taamaattumik naammagisimaarinnilluarpunga. Så jeg er sindssygt, sindssygt tilfreds. Unamminermi aallartut tulliinut Ukaleq Slettemark ilaassalluni aalajangerpoq. Pitsaanerit 60-it akornanniinnissaminut anguniakkani anguaa. Aallajaannginnamilu seqernup tarrereernerani arpaffiat pitsaavallaarsimanngilaq. Unammiffiammi aputiliamik aputeqarmat arriinnarsimavoq. Når solen gik ned, og det blev koldere. Seqineq tarrikkaangat nillerneruleraangallu aput ilimaginngisatsinnik tupaallannartumik allanngortarpoq. Taamaattumik oqilaniunnermut aallajaarnissara aalajangiunnissaa eqqarsaatigaara. At den er givet på forhånd. Tallimanngorpammi oqilaniunnermut 7,5 kilometerisut isorartutigisumut unamminissanni tulliuttoq peqataaffigissavaa. Tassanilu 60-it pitsaanerit akornanniikkuni malersuunnermut 10 kilometerisut isorartussusilimmut angutissaaq. Tallimanngorpamullu piareersartussanngorpoq. Nu skal jeg lige få nogle rolige træningsdage. Og Eqqissisimaarlunga sungiusaqqaalaassaanga unammineq ullumi nalilersorlugu. Oqilaniunnermullu unamminissannut pilersaarusiorluariarlunga piareersaqqaarpunga. Man kan også se, hun er ikke så flyvende på skiene, men det er hårdt i den her løjpe. Det er Taavalu nipilersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Koda Awardsimi ukioq manna nersornaaserneqartussat innersuussat saqqummiunneqarput. Erinniortut taalliortullu ukiumut nersornaammut isumalluarnartumut nersornaammullu innersuunneqartut assigiinngissutaaqaat. Uummatip nipaa aamma Tønnes Kreutzmann. Aajukualu ukiumut nersornaammut 2021-mi innersuunneqartumut peqataasut. Tassaasut erinarsoqatigiit Uummatip nipaa Tønnes Kreutzmannilu. Finni. Erinarsoqatigiit taakkua saniatigut Finni innersuunneqarpoq. Kiisalu Tornat aamma ukiumut nersornaammut innersuunneqarlutik. This is Jamaica, oh, the purity. Ukiumullu 2022-mut isumalluarnartumut nersornaammut innersuussat aamma saqqummiunneqarput. Taakkualu tassaapput Ivana, Malik Lennert aamma Athena Links. Nersornaasiinissamut aalajangiisussatut naliliisartut tallimaapput Arctic Sound Festival, KNR, Katuaq Kuutalu tamarmik immikkut ataatsimik aallartitaqarput. Kiisalu nunatsinni nipilersortartut kattuffiannit Marita Broberg aamma ilaalluni. Naatsumik oqaatigalugu inissat marluinnaatillugit saqqummersitut taama amerlatigisut, toqqaaniarneq piffissami sivisuumi tigusisimavoq. Siornami saqqummersinneqartut ukiunut siuliinut sanilliullugu amerlanerusimaqaat. Singlet, EP-t tassa albummit saqqummersinneqarsallugit amerlassusaata affaat missaanniittut. Kiisalu albummit katillugit 52-it saqqummersinneqarput. Siornaammut siornamullu sanilliullugu taakkua amerlanerupput. 2019-imi katillugit 16-it saqqummersinneqarput. 2020-milu 21-t saqqummersinneqartut. Siorna saqqummersinneqartuni 52-ini saqqummersitsisarfinnit arfineq-marluinnaat saqqummersinneqarput. Sinneri nipilersortartut namminneq saqqummersitarigaat. Saqqummersitaallu sooq taama amerlatigineri nalileeqataasup ima nassuiaaserpaa. Uanga eqqarsarpunga imannak, angerlarsimaffinni nammineq immiussissuteqarneq atugaaleriartortorujussuuvoq ullutsinni tassami nalitsinni. Inuusuttut namminneq suliaqarsinnaanerat periarfissaasorujussuanngornikuuvoq, tamakku aamma pissutaaqataanissaat uanga ilimagunarpunga. Saqqummersitarpassuit akornanni innersuunneqartuni kikkut nersornaaserneqassanersut takorusukkukku Koda Awardip marsip tallimaani nersornaasiilerpat maanna kanalikkut ulloq taanna unnukkut arfineq-pingasunut tanneq qulingiluaaniit malinnaavigineqarsinnaajumaarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaat ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.